ketika anak kucing kamu bermain sendiri? Sayang aku Kromo. Sayang. Aja no Kromo. Kokolomo. Kokoromo. Oh, anak bayi mama ini sekarang mama masih punya anak bayi mama. Mama masih punya anak bayi ini. Nah tuh. Walau kakak itu udah gede, mama punya anak bayi lagi deh. Baikku. Kokolomo mana bonekanya nak? Kokoromo sini. Sayang mama, ini boneka aku. Nanti boneka ikan aku. Ada anak. Itu si kecil mama. Anakku. Ini boneka ikannya yuk. Itu lagi aktif-aktifnya ini. Anak bayi mama lagi aktif-aktifnya. Alhamdulillah si Kokoromo. Seminggu doang masa adaptasi belajar dipuk di pasir. Sekarang Kokoromo kan boboknya udah sama kita di kamar. Di Kokolomo sudah pintar loh kok nih mas. Sudah dong. Ini anak bayi mama yang dulu mau dibuang orang. Lihatlah sekarang sudah tampan, mempesona sama kayak abang tampan enak ya. Kokoromo. Nanti Kokolomo. Edeng Kokolomo. Otong. Kokoromo. Gulat sama ikan. Kakak itinya lagi ngumpet dulu, nggak mau bercanda. Biasanya ini bergulatnya sama kakak Keti. Kalau kakak Uki nggak mau diajak bercanda. Sayang. Boneka Kokoromo tuh banyak tuh. Kokolomo. Iya, sayang mama. Kokolomo. Mana boneka ikannya nak? Sini loh. Kokoromo, sini nak. Ini nih melihat yang seperti inilah kita jadi happy lah kita melihat anak-anak bulu-bulu cinta bermain lihat tuh. Iya gulat terus bonekanya digulat. Kokoromo, mana mata Kokoromo nak? Mana mata Kokolomo? Iya. Ini bonekanya kenapa tidak melawan sih mah? Kok maunya bonekanya melawan? Bonekanya kok diam aja, Cima bagaimana sih urusan ini? Gak bisa dimakan juga nih mah bonekanya mah.